Kan ca zungzal a ṭhami hmasa bik kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian dawtnak thawngin kum khat chungah kan i timhlamhmi pa vialte hmunkhat ah Pathian thangṭhatṭinak le Pathian bia cawnnak zong lunglawm tein kan dih kho i Pathian nih a kan umpi minung 25 kan kai kho hna. I hi atutan kan cawnpiakmi le kan theih kan ngaihmi vialte hi kan Khrihfabu hmailei kar a hlannak ah zeimawzet cu a ṭhahnem hrimhrim lai ti hi keimah pumpak in ka hmuh khawhmi a si caah a sungh hrimhrim lo. Thlarau lei taksa lei kar kan hlannak ah hin sinh panga um selaw sinh khatnak le a cheu tiang tal hi cu hi kan khep nin a ka hmuh caah hin Pathian sin zongah lunglawmnak bia hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Kan vun dih lai ah kan vun tlun lai hrawng ahcun lente tal i celh seh te kan te si Ronaldo zong kha aa vun i celh ve. Kawl hnih a vun kawl hnu ahcun atu kum kum thong hnih le kum 17 cu a voi khatnak bawlung chuih cu si kaw an theih lo kar te a dinh tak hna i vei ah lampawng te ah khan vei a celh ti lo e a luak luak len tlawmpal a vun rau tikah cun cherry pa vun ra hoi ah si ko bak ti lo si ko bak ti lo te a pawng ah cun a vun ṭhuat ve e lente kan vun i celh tikah khin zeitluk in dah khi kan taksa maw kan cawlcangh bal lo le zeitluk in dah exercise le cawlcangh le i hawikom kan herh timi khi ka vun hmu ngai i taksa le hin keimah hrimhrim a chambau taktak mi ka si. A hleice in kan pa le pawl a rami vialte khi bawlung tama lawng ten rak si ka khuaruahhar. Koika dar bawlung an chuih hnga ka ti an nih si loin zu cu pan rak zoh zungzal ko kha. Bawi Zel pa le bang cu Sia Thawng nih cun vei Mexico le American karlak i tu i vanpang an sakmi nakin a ṭha deuh te. Bek ah um i a zeitiman in kan kawl kho bak lo. Vanpang bak cu si ko. A zeitiman in kan lut kho lo, kawl kan sut kho lo. E kan pa le pawl zong kha lunglawm thanuam ten a ho ho ti loin lentecelhnak le i hawikomhnak kha kan ngeih khawh caah sunglawi tuk hringhran ti kha vun chim chap ka duhmi se caan a sau lai caah Bible cawnnak lei tu khan kan vun kal hna lai. Nihin kan dihlak te hmunkhat ah kan cawn dingmi cu Efesa dal li tang linak in cang ruknak tiang kha si lai. Hmasa bik te ah Bible ca kan vun i ken cio lai caah kan dihlak hmunkhat te ah ruat bu tein a sullam ruat bu tein relṭi dingin kan sawm hmasat hna. Efesa ngan pali a hme pali in paruk tiang vun rel hna usih. One, two, three. Pathian nih aan kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um. Pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um. Tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte zeizong vialte chungah rian a ṭuan, zeizong vialte chungah a ummi a si. Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh. Hmasa bik ah Pathian nih hin tik hna ah ti a si. Pathian nih hin mi a kawhnak hi atu Bible cahlun chung zong ah tam kan hmuh. Profet hmangin mi a kawhnak hna zong tampi kan hmuh. A mi Israel mi hna zong kha vawlei cungah thawngṭha karhter dingah anmah thawngin mi vialte nih Pathian an theihnak ding ca tiah Israel miphun zong kha a rak kawhmi hna an si. Cun Bible cathar chungah a hleice in Jesuh Khrih nih nga a tlaimi hna a kawhnak hna zong kan hmuh. Tahchunhnak ah Mark a ngan pakhat a hme pakulnak ah cun Jesuh Khrih nih khan nga an tlaih lio cuahmah ah a rak kawhnak hna kan hmuh. Zebedi Vedi fapa pahnih hna kha an kuli pawl he nga an tlaih lio cuahmah ah khan Jesuh Khrih nih a kawh hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun kan nunnak ah hin Pathian nih hin um sawsawh le ṭhut sawsawh dingin vawlei ah hin a kan ser hrimhrim lo ti kha Bible cu kan zohnak in kan hmuh khawhmi a si. Kan nunnak ah hin kanmah he aa tlak cio in Pathian nih a kan kawh auh dih. Khrihfabu chungah upa kan hei ṭuan lo zongah khan Pathian a kan ko au lo tiah Laimi nih kan ruah awk a si lo. Chungkhar ca zongah pa pakhat dirhmun in Pathian nih na chungkhar ṭha tein Pathian bia na hruainak ding ca Pathian nih aan kawhmi na si. Chungkhar nu zong cu ṭhiamṭhiam fale ṭha tein zohkhenh ding va le bawmchan ding in le nifa nan nunnak ah pakhat le pakhat nan i pehtlaihnak thawng khan mi vialte nih Pathian an hmuh khawhnak dingah kawhmi nan si. Mino zong cu ṭhiamṭhiam kan dihlak tein Pathian nih tinhmi ngei tein a kan sermi kan si caah Pathian nih kawhmi kan si. Kan dihlak te Pathian nih kawhmi kan si. Cu a kawhmi cu a ruang a um. Zei ruang dah tiah cun a pakhatnak ah zeidah si tiah cun a tanglei kan vun kal lai. A pakhatnak ah zei ruang ah dah a auh hna tiah cun ruahchannak pakhat a umnak ah khan a si. A tinh aumi hna cu zeidang a si lo. Minung kan nunnak ah hin cu a kaw aumi hna cu tinhmi a ngeih caah a si. Pathian nih tinhmi ngei loin zeihmanh a tuah bal lo cu a kaw aumi hna cu zeidang tinhmi hna si loin zungzal nunnak Pathian pennak chungah luhter dih ding kha a kan duh caah a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei kan nunchanmi hi chungkhar kan sermi nifate Pathian kan thangṭhatmi kan tuahmi thil vialte hi a donghnak ahcun Pathian nih a tinhmi cu a pennak chungah kan dihlak luhter le hmuhter le phakter ah kan duhmi a si. Bible ca kan dihlak te ka te kan vun rel hna le Efesa ngan panga he panga vun rel hna usih. One, two, three. Hihi tein i thei u. A hak a kaumi cu Khrih pennak chung le Pathian pennak chungah conak zeihmanh an ngei lai lo. Hakkau hi siasal biak pakhat a si. Cucaah Pathian nih siasal biak a duh lo. Amah lengin thapek thapekmi thil ngeih zong kha a duh lo i amah kha pakhatnak chih a zungzal a duhmi a si. Zei ruangah tiah cun amah pennak chungah auh a kan duh. A kan kawhmi rian a kan pekmi hi amah pennak chungah luhter a kan duh caah a si. Kan dihlak tein pakhat kan sinak cu a pennak chungah a pennak pakhat chungah kan dihlak i hrawmṭi kha a si. A pathum pahnihnak ah cun pum cu pakhat lawng a um i pum pakhat a umnak kan chimh ṭhan. Khrihfabu a chim hnawhmi si ka hin Khrihfabu cu Khrih i a pum a si. Cucaah cun Khrihfabu cu pakhat lawnglawng a si awk a si a ti. Kanmah kan ruahnak a tahchunhnak ah Methodist maw, Presbyterian maw, Baptist maw tiah bu tampi cu mu. Khakha a chim duhmi si loin vawlei cungah Khrihfabu cu pakhat te lawng um awk a si. Cucu Jesuh Khrih cungah a derhmi Khrihfabu a si awk si ti kha si. A zei bantuk bu an si zong ah khan Khrih cungah um lo bu kha cu Khrihfabu a si lo, Khrih a pum a si lo ti kha si. Cucaah cun kan kan derhnak zei cungah kan derh timi a biapi tuk. America nan hin ni nan theih cio Satan bu te hna tiang um cang cu mu. Cucaah cun kan pawng kan kam ah hin zei zei cungah dah kan derh kan Khrihfabu zei cungah dah si timi hi a biapi tukmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kannih Khrihfabu zong hi peng le tlang le a dang min vialte kha chiahtak in kaltak in Khrih pakhat pum khat a sinak cungah khan Khrihfabu a derhmi kan si. Cucaah cun kha kan derhnak kha pakhat a si awk a si ti kha a si. Cun Khrih chungah kan um caah Khrihfabu kan umnak a si a ti. Khrih he kan i pehtlaih caah Khrih chung he kan um caah Khrihfabu ah kan um te. Khrih he kan i pehtlaih cung Jesuh Khrih kan zumh ko ṭung i Khrihfabu ah um lomi hi cu mi hrokhrawl bak an si ti si. Jesuh Khrih ka theih ko ṭung, Jesuh Khrih ka zumh ko ṭung ti i a pum a simi cungah kan um duh lomi, kan um duh lomi cu ruah awk ngaingai ah. Nihin ni ah Laimi zong Pathian thawngṭha chim tampi zong an um i mi cheukhat cu a Khrihfabu chungah cheuhra cheukhat zong pe bal lomi, pum zong aa pum bal lomi, mi thawngṭha chim ngaih a huam lomi, mah cawnpiak lawng a duhmi le Khrihfabu zei a rel lomi tampi an um cang. Cucaah cun Khrihfabu chungah umnak cu Jesuh Khrih chung kan umnak hmelchunhnak a si. Khrih. Khrih he kan i pehtlai cang hnu ahcun Khrihfabu a pum a simi chungah rian ṭuan ding kha Jesuh Khrih nih a kan duhmi si. Zeicahtiah Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a rian hmaban vawleicung mi vialte nih thawngṭha an theihnak ding a rian hmaban pehzulhtu dingah rian a khinhmi kan si. Cucaah Khrihfa kan si ahcun zumtu kan si ahcun Khrihfabu chungah zakhat zakhat hmunkhat te rian ṭuanṭi ding kha Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. A sau lai ca pathum palinak thlarau pakhat lawng a um ti a si. Thlarau hi Bible chungah hin kan hmuhmi te kan vun rel hna lai. Hmasa bik ah Korin kuat khat a ngan 12 am he hleithumnak kan dihlak vun rel ta hna usih. Kan dihlak in pum pakhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha si kan dihlak ten thlarau pakhat chungah ummi kan si. Pathian nih hin zumtu mi hna hi thlarau pakhat chungah um a kan duhmi Pathian a si. Zeicahtiah thlarau cu pakhat lawng a si i Pathian cu pakhat lawng a si. Hika hin a dang thlarau a chim duhmi si loin Pathian thlarau kha chim duhmi a si. Kha Pathian kha pakhat a si caah a thlarau zong pakhat a si. Vawlei cungah hin thiang thlarau hi tampi a um bal lo, pakhat lawnglawng a si. A cucu minung nih mi cheukhat nih cun thlarau nih a ka fial, thlarau nih tuah a ka ti, thlarau nih khitin a ka ti tiah minung tampi kan chim tawn. Asinatein Thiang Thlarau cu Pathian pakhat a si caah Thiang Thlarau cu pakhat lawnglawng a si. Bible ca khan kan vun rel ṭhan hman lai. Efesa ngan pahnih a hme 22 vun rel hna usih. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian a thlarau in a um hnawh an ser. Cun zeitindah a ti ri tiah cun Khrihfabu cu thlarau nih a umpimi a si. Kan thaw minung kan nunnak ah hin kan thaw a um lo ahcun thawchuahnak kan chungah thaw kan chuah khawh ti lo kha cu kan thi a si. Cu bantukin Khrihfabu kha thlarau nih a um hnawhmi a si i Khrihfabu chungah thlarau cawlcanghnak a um lo cun Khrihfabu kha a thi. Cucaah Khrihfabu cu thlarau nih a um hnawhmi a si. Nihin ni ah Khrihfabu hi minung nih kan ti khawhmi, kan derh khawhmi a si lo. Upa hna kan thiam ruangah, kan hruai khawh ruangah, pastor hna an chim kan rel thiam ruangah a si hrimhrim lo e. Thlarau nih Khrihfabu cu Khrih pum a si caah a umpimi tu khi a si. Cucaah cun kha thlarau umpinak aa tel lomi Khrihfabu cu a thimi a si. Kha thlarau Pathian sin rami thlarau kha Khrihfabu chung ahin a ummi a si ti kha vun chap ka duhmi a si. A tanglei ah bawi pakhat lawng a um tiah a vun ṭial ṭhan. Hihi bawi pakhat lawng a um timi cu Jesuh Khrih kha chim duhmi a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi bawi tiah kan auh khawhmi a si. Bible ca kan vun rel hmanh lai. Korin a Philippi a ngan pahnih a hme hlei khatnak kha vun rel ta hmasa usih ka tial rua lo ka te nan ca nan Bible cathiang chung a vun kau hna law chikkhat tein Philippi a ngan pahnih a hme hlei khatnak kha Vawlei cungah hin bawi hi pakhat lawng a si cucu Jesuh Khrih a sinak te kha a si. Vun rel hna usih one two three. Mi vialte nih Jesuh Khrih cu bawi a si an ti. Filipi a ngan pahnih si lo te. Okay, asicun Korin a ngan pakhat a hme pariat a ngan pariat a hme paruknak kha vun rel ṭhan hna usih. Korin a ngan pakhat a hme paruk in pariatnak vun rel hna usih. Ah, Bawipa cu pakhat lawnglawng a um i cucu Jesuh Khrih a si a ti. Vawlei cung ah hin bawi tampi a hlan a hleice in Rom uknak lio ah hin Rom siangpahrang pawl kha kan bawi le ti an rak auh hna. Cucaah cun Rom uknak chan lio i zumtu mi hna Khrihfa bi hna nih hin siangpahrang kha bawi ti auh an duh lo caah Jesuh Khrih kha amah lawnglawng hi bawi tiah auh awk a tlakmi a si timi kha an langhter duhnak a si ti a si. Cucaah cun vawlei cungah hin bawi dang an um lo i kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi bawi a si ti an langhternak ah hi bawi pakhat lawnglawng a um a si a um a tinak hi a si ti a si. A paruknak ah zumhnak ah pakhat lawng a um. Zumhnak pakhat lawng a um. Jeremiah ngan 23 a hme 16nak kan dihlak vun rel hna usih. Ralkapbu Bawipa nih hi bang in profet nih a chimmi bia kha ngai hlah u. Ruahchannak pakpalawng in nan lung aan thawhtertu hna kha an bia ngai hna hlah u. Annih nih an chimmi langhnak kan hmuh an timi cu anmah lung chungin thil a suah chungin a chuakmi a si. Hlan lio zong an ralrin taktakmi cu kha zumhnak kha si. Zeicah kan ti si ahcun profet tampi an chuak lai, cawnpiaktu hna ṭhalo kha tampi an chuak lai i kha tikah khan Bawipa nih cuti na ti kha ti na ti tiah anmah thinlung i a chuakmi kha tampi an chim te lai ee ti. Cucaah cun hihi zumhnak hi a hmaan maw hmaan lo timi kha nan i ralrin awk a si ti hi Paul zong nih hin biatak tein a rak chimmi a si. Hihi zumhnak kong a kan cawnpiakmi a si. Cun pasarihnak ah tipil innak ah pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um a ti. Bible ca chungah hin tipil innak hi phun hnih an ṭhen. Thlarau lei tipil innak le taksa lei tipil innak a si. A hmasa ah thlarau lei tipil innak kan dihlak vun rel hna usih. Lamkaltu a ngan pakhat a hme panga vun rel usih. Johan nih cun sihmanhsehlaw kan hmailei i tlawmte chungah hin thlarau in tipil innak si lai tiah a ti. Khakha thlarau in tipil innak. Cun ti in tipil innak cu zei chung dah kan hmuh khawh tiah cun Roma ngan paruk a hme pali chung a si kan rel ti lai lo caan a sau lai ca maw. Khakha taksa le thlarau in tipil innak a um i Hika Bible chung i tipil innak pakhat a timi thlarau si loin a tang deuh ta ti tipil innak kha chim duhmi a si. Zeicah kan ti si ahcun zumtu mi hna nih tipil kan inmi hi Jesuh Khrih ah pumkhat kan si ti langhternak a si. A thihnak ah kan thi ve i a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ve tinak hmelchunhnak langhtertu a si. Jesuh Khrih bak he pumkhat kan si. A thihnak ah kan thi ve, a thawhnak ah kan tho kan tho ṭhan ti kha Jesuh Khrih pumkhat kan sinak langhtertu a si tipil kan innak he. Cucu a biapi taktakmi a si. Jesuh Khrih pumkhat kan sinak hi tipil kan innak in kan langhter khawhmi a si. Cun tipil innak cu zeitindah hmuh khawh ṭhan a si tiah cun hlanlio Rom ralkap nih hin ralkap an rak luh tikah hin kei hi siangpahrang pa fialmi le siangpahrang pa tuahmi le siangpahrang pa hi ka biak lai i amah hi ka bawipa a si lai, amah he rian kan ṭuanṭi lai ti pumkhat langhternak hi an rak tuah tawn. Cucaah cun cu bantuk te cun kannih zumtu mi hna zong nih kan Bawipa a simi Jesuh Khrih ei na temnak le a tuarnak, a rianṭuannak, a thihnak, a thawhṭhannak ah hin kaa hrawm ve, kaa tel ve, pumkhat kan si ti duhnak ah hin tipil innak ah Jesuh Khrih pumkhat kan sinak kha a langhter duhnak a si. A donghnak ah Pathian cu pakhat lawng a si. A cunglei paruk pumkhat kan timi vialte kha Pathian pakhat a sinak in a langhtermi lawngte an si. Pathian cu pakhat a si caah tipil innak zong kha pakhat a si i zumhnak zong kha pakhat a si i thlarau zong kha pakhat a si, ruahchannak zong kha pakhat a si. Pathian pakhat a si caah a cunglei paruk pakhat pumkhat an sinak kha Pathian pakhat a sinak nih langhter duhmi a si. Chim duhmi cu kha vialte nih khan Pathian pakhat sinak kha an langhter. Cucaah cun Khrihfabu zong hi Khrih he pumkhat kan si i Khrih he rianṭuanṭi ding kan si i Pathian pakhat a si bantukin kannih zong amah he pakhat kan si ti kha hika hin a kan cawnpiak piak duhmi a si. A donghnak te ah Pathian pakhat a sinak kha phun thum in a vun telh chap te mi te um. Cucu zeidah si tiah cun a pakhatnak ah zeizong vialte bawi a si a ti. Hika hin kan rak cawn cia cangmi kha si Efesa chungah khan zeizong vialte i bawi hi Pathian hi a si. Vawlei cung ah bawi dang an um lo. A pahnihnak ah zeizong vialte chungah rian ṭuantu a si. Pathian nih rian a ṭuanmi hi thil a sermi hi a ser i a chia sawsawhmi si lo i a sermi vialte cungah nifate a zoh a khenh i rian a ṭuantu a si. A donghnak ah zeizong vialte chungah ummi a si. Khoika kan um zongah, khoika kan phak zongah, khoika hmun i kan tuahmi thil vialte hi Pathian aa tel dih. A donghnak te Bible ca kan vun rel ahcun kan vun donghter lai. Jeremiah a ngan 23 a hme 23nak kan dihlak vun rel si 1 2 3. Keimah cu naite i a ummi Pathian lawngah maw ka si? Lamhlat ah ka um ve lo maw? Lamhlat ah tah ka um ve lo maw? Pathian cu khoika chung paoh ummi si. Lam nai zong a um i lamhlat zong a um i khoika hmun paoh ah a ummi Pathian a si. Pathian pakhat a sinak kha phun thum in a donghnak ah vun langhter duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.